Un peccato da misciarsi la mano Se cos'è la gire Ma chiede di gire Allora mi crema di vici Incaviato da un ricomore pasticato E non mi vede sempre brava Stavate che stile Le alutasse un metri Ma l'ultima parte di l'incanto Se scordata Ma il mio più vicino Durmo tutti abbandonati E sto giocando in mare E all'armo di mutare E io per mutare E sto in la mia terra Tribunata e pure pira Odora di sperato E l'anima derida Dio di libertà E l'anima derida